Rebbhu. Oke, teman-teman. Ini suasana di lapangan Asam Manis. Punya siapa? Punya saya sendiri. Oh, ada iya, ra. Ghun dhâddhi tokang tagi pandi seppè. Ketemu ya. Cuk, nya korupsi. Ini ada sapi kecil, teman-teman. Ada Om Ramli, Mbah Munib. Kan para' pon keraba. Ini punya Bun Betes. Ma' èngghâ, Nom. Ada, guys, kartun, guys. Ini Ini kayaknya ada sapi dari jauh, teman-teman, dari Jawa. Ngetren di lapangan Asam Manis. Door to door, ex Roket Jawa. Ini, teman-teman. Masih minggu masa ta' ètren, dong. Masa hari sih kerap. Oh. Ini mokat è lapangan, guys. Jhâ' rèng pas malem ta' entar ka anu rèya. Adâ'. Malem mabingko soro dessa bân apa sih cuci rumah? Coba misa Jokowi. Misa Jokowi. Iya. Din wah, wah. Bânnè din anu. Wah, wah. Andi, Pak Dewan marèna. Sè dimma jiyâ, kana'? Jokowi. Bân bâri' soro dessa bingko. Dimma sè adâ' WA lek. Enggak WA sè rèng bân belum nyuci. Apa kontan sè nyuci? Iya, iya, kana'. Orèng malolo sè mandi, kana'. Roba salpang kadâ'. Tellu ya, tu na lapar. Lalu mengkat. Nih, ada jiwa Jawa, teman-teman. Jiwa Jawa. Jiwa Jawa. Roni. Ini ada kocèng meler. Sè kerrap bâri', Rebet. Nih, kocèng meler. Ini ada lagi, Kalisari. Ini Kalisari, teman-teman. Terus ada bongkar juga. Aduh. Bongkar Kalisari. Banyak, teman-teman. Full sapi besar kali ini. Tongoco. Bokar Kalisari. Karena benda ini ya, nambah rowa ya, nambah riya, ya. Ya, ta' so'-maso' tambah di dimu, Iban. Itu tambahan, nah. Kan kubur ke semate, itu luar kubur ya. Kubur ya. Ini buang lagi. Tebbuk, kawan si akomba buang. Akomba buang. Jadi nambah rowa, ya. Maso' ke sè anyar. Aji polè. Cè' buwâng sakalè. Lagi miskan no bâlâi no. Kan ngono nyaman-nyaman mano. Tapi si mun bânnè kan tukang beccè kok. Malah rajin. Tukang beccè, dibanding-bandingin. Ini tukang beccè, tukang beccè tandir no. Seperti penyakit. Nang karep mangkadi langku pola nemmo. Pak laèn deh kena, lakaran bek pakadâ. Itu salpang alek ya. Ini maman tuh dulu. Jadi kan kok salpang. Ambu, Yan. Ini moket keleles versi door to door. Ini Jokowi. Ini Jokowi mana? Cek dah, cek dah, apa kena? Hah? Cek suruh ngakan, perlu yo toju' harus ini. Yo toju', masak. Tak masak ah. Ya, kita. Masak. Ayo lah masak gila roh. Oke, kena. Tanjong. Yo kita mandi satu roh kan. Oke, teman-teman, mungkin itu informasinya. Terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Dunia Sar. Salam sampè' buru tolè buru, sampè' mèkkèr tolè mèkkèr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.